Kyrie eleison, Christe eleison, Christe audinos, Christe audinos. Pater Celis Deus, miserere nobis, Filicem Boni Deus, miserere nobis, Spiritus Sancti Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas Unus Deus, miserere nobis. Santa Maria, ora pro nobis, Santa Dei Genitrix, ora pro nobis. Santa Virgo Vicino, ora pro nobis. Mater Christi, ora pro nobis. Mater Divinae Gratiae, ora pro nobis. Mater Purissima, ora pro nobis. Mater Castissima, ora pro nobis. Mater Inviolata, ora pro nobis. Mater Termelata, ora pro nobis. Mater Amabilis, ora pro nobis. Mater Admirabilis, ora pro nobis. Mater Boni Consilis, ora pro nobis. Mater Kyriatoris, ora pro nobis. Mater Salvatoris, ora pro nobis. Virgo Prudentissima, ora pro nobis. Virgo Veneranda, ora pro nobis. Virgo Predicanda, ora pro nobis. Virgo Potens, ora pro nobis. Virgo Clemens, ora pro nobis. Virgo Fidelis, ora pro nobis. Ester con justitiae, ora pro nobis. Sedis sapientiae, ora pro nobis. Causa nostra laetitiae, ora pro nobis. La spirituale, ora pro nobis. Ad honorabilis, ora pro nobis. Vas fideos volis, ora pro nobis. Rosa mystica, ora pro nobis. Doris Davidica, ora pro nobis. Doris Ebonia, ora pro nobis. Domus Aurea, ora pro nobis. Cedris Arca, ora pro nobis. Jan Vasili, ora pro nobis. Esther Matutina, ora pro nobis. Salus Firmorum, ora pro nobis. Refugio peccatorum, ora pro nobis. Consolatis afflictorum, ora pro nobis. Auxilio Christianorum, ora pro nobis. Regina Delorum, ora pro nobis. Regina Patriarcharum, ora pro nobis. Regina Prophetarum, ora pro nobis. Regina Apostolorum, ora pro nobis. Regina Martyrum, ora pro nobis. Regina Confessorum, ora pro nobis. Regina Vicino,
ora pro nobis. Regina Sancta Domino, ora pro nobis. Regina concepita, ora pro nobis. Regina in celum assumpta, ora pro nobis. Regina Sancti Spirituari, ora pro nobis. Regina Pacis, ora pro nobis. Agnus Dei, Dei quitolis, peccata mundi, pace nobis Domine. Agnus Dei, Dei quitolis, peccata mundi, exaudus Domine. Agnus Dei, Dei quitolis, peccata mundi, miserere